zah hong tung ding hi. Amen. A vang tuni pen Zomi Christian Fellowship Chennai mahmah hi e. Na tel tam maw? I tel kei le gen, i tel na din gen ning maw? Sak le kham pan, pawlpi tuamtuam pan hong kaikhawm maw? Kawlgam pan i tel, na tel tam maw? I tel kei le gen, i tel na din gen ning maw? Sak le kham pan, pawlpi tuamtuam pan hong kaikhawm maw? Kawlgam pan i tel tam lo. Hong pian kim, pian kim a ci diam, hong kim a ci diam, na khan na lang saksak bang maw? Tua ciangin Sia Samuel te bang maw? Lungdam mahmah hang ci tua. A masa in ah Topa min i phat masa hi. Tua hangin ah ZCF Chennai mahmah hi ka ci maw? En nuam mahmah maw, hih ci bang dan a pau tuamtuam, kam tuamtuam tawh phatna laisaknate pen Topa in ah hih thutuahna hong lung ding cih ka lamen a, a nuam mahmah hi cih tua masa in ah gen nuam ing ei. In, phatna la hong saksak sanggamte maw, hong pian lo zong kikhawm zel un la, la hong sa zel un cih tua pen a ngei maw. Nung lama tupa belte, siapate zong maw, kikhawm khawm zel un. No bang, la bang sa zel un maw, cih khawng zong, kong zong kha pau sang naupangte bang maw sia, kuate cih dan le, ka ciah uh ciang ko kong nawn uh sia wang nawn uh na kikhawm veve ni maw. Tua ta a kivaikhak piang ei. Tua ciangin ah, pawlpi makaite tungah, i kawksak lo in ah, Sia Samuel pen, en i zat lam a pawlpi in thei na hi dih ven maw? Tukum pan amau zong na zat sawm in ah, kha nih hiam, kha thum hiam khat vei ta hong na zat sawm in ah, a zat loh kiau ciangah en zang ding ci. Tua khat i lak sawm ni maw? Tua khat tutung zong amah ka piak sawm in ah, A bul a hong gen ngal bang un Topa, nangman a bul a lai zang tawp tangah nang kiangin ah nang kithuahpih in, nang makaih manin Topa, a takin a thu kong puak uh hi. Nangman ah Topa hi, nangman kong phatna tiu sung uh ah, phatna la kisakhia, kigenkhia te tungtawn in ah Topa, mimal kim khat ciat lungsim ah nangman na sem inla, a thakin ah mimal kim khat ciat lungkim zong nang thum hi. Hi nangmah kong phat khopnate sung uh ah Topa, nang phatna la i sa in, kisaknate ta in aw. Na thu le la kigenkhia, ta le Topa, sakkhial genkhial omte, ka hihkhial uh, ka bawlkhial uh om leh Topa, nangman mawhmainate pia ngaidam dingin nang thum uh hi. Nangman ah Topa, tu-in ah Topa, en panin ah Topa hong kikhen ding ka hi uh a, nangman ah Topa, a nai cik a om zong ka om uh a, gamlapi a om zong ka om uh hi. Topa, ka paisuk ka paitohnate uh ah, ka inn lum zot nangte uh hi ta leh, ahih kei leh ka pai nangte uh, nasepnate hi ta leh Topa, ka zot nangte ciat uh Topa, nangman ah, buainate om het lo a, cidam ludam in ah Topa, ka zot nangte ciat uh a zon thei, a tung thei dingin ah nangman mimal kim khat ciat hong kiang ah hong kithuahpih ding zong kong thum ahi. Nangman ah Topa, dang ciang refreshment ne ding, dawn ding ka hi uh a, Topa, i nek ding, hong dawn dingte uh zong Topa, nangman ah mit a muh theih loh Topa, sum a theih, laina theihna tuamtuamte nangman ah om leh hih siangthosak inla, hong nek ding, hong dawn dingte uh ah Topa, na pawlpi mite ki-it zawk semna, a khang zawk semna ahi thei hunpha hong pia sak lecin ci-in na ta ka Topa Jesu Khrist minin kong ngenin kong thum hi. Amen.